Ostatnio pan sekretarz, pan Konrad wspominał o tym, że niedługo zaczną się jakieś rozmowy z tymi organizacjami, ale przyznam szczerze, że rozmawiałem z kilkoma prezesami takich organizacji i nikt nic nie wie, żeby jakoweś trwały rozmowy, tak zwane konsultacje. A koniec listopada jest wkrótce. Zdaję sobie sprawę, że to jest ostatnia sesja, już w tej kadencji nie przyjmiemy, ale przecież samorząd się nie kończy. 2,25 lat jest jednym z najbardziej trafionych pomysłów na zarządzanie w tej skali akurat. I pytanie jest, czy mimo wszystko podjęto jakieś działania, aby uchwalić właśnie te zasady współpracy z organizacjami. Bo ja żadnej informacji nie mam. Miała być jakby, ale to tak. Tak, będzie uchwalany budżet i będzie uchwalany regulamin współpracy z organizacjami samorządowymi. To jedno z drugim jest to, że to musi być połączone. Natomiast jeśli ktoś mówi kolejną nieprawdę, że ja na ten temat nie rozmawiam, tak się akurat składa, że jest szefowa jednej z organizacji pozarządowych, pani Ginia Makowska, którą miałam sposobność z nią i koleżankami się spotkać i na ten temat były dyskutowane. Bardzo aktywne w tej chwili jest koło gospodyń wiejskich w Korzeszkowie, Korzeszkowianki i też mnie prosiły o to, jak to oni się tworzą i jakie ewentualnie możliwości czy pomoc mogą liczyć. I tak samo powiedziałem, w budżecie, jeżeli będzie taka wola Rady i wola tych organizacji pozarządowych, te pieniądze się znajdą i będą zabezpieczone. Ale muszę powiedzieć, że byłem też mile zaskoczony, że jak te kobiety, bo w tej chwili o tym gronie mówię, bo jest przecież Zrzeszenie Koszykówki i pewnie jakieś jeszcze inne organizacje, kluby sportowe. Mówię, no Pani Wójcie, a jak ten konkurs zostanie ogłoszony i na przerabianie przerabianie tych pieniążków, na które Wójt ogłosi konkurs, będą najlepsze czy najbardziej atrakcyjne oferty złożą organizacje pozarządowe pozagminne. My to wtedy one wygrają. Także to nie jest wcale takie proste. My musimy do tego podejść i chyba to byśmy sobie tu wyjaśnili, że to zrobimy, bo jest taka potrzeba, bo każda aktywność społeczna, a zwłaszcza aktywność z terenu naszej gminy, powinna być premiowana i my to zrobimy. Natomiast musi być na to zgoda i pewne zrozumienie i dobra, bo nie ma to, że tylko jest dobra strona. Klasyk mówi, są plusy i minusy, a jeśli inaczej w innych wypowiedziach mówi, że są plusy dodatnie i plusy ujemne. My wiemy, o co chodzi i chcę uspokoić, że na sesji, w której będzie uchwalany budżet, ten temat będzie postawiony i załatwiony i zamknięty. Wie, że wszystkich zaprasza się przedstawicieli i najpierw się mówi, a nie wybiórczo, za biurkiem gdzieś tam w Bożestowie, czy w Korzeszkowie, czy w Chmielnie, to powinna być konsultacja jakaś uniwersalna. A zresztą, jeśli już mówimy o konsultacji, to myślę, że wydaje, że bardziej powinien się oprzeć na którzy działają 10-20 lat, niż na tych, którzy w tej chwili Korzeszkowo, nowa jakaś organizacja, która jeszcze chyba nie jest zarejestrowana i nie wiadomo, jak długo przetrwa. I teraz co do tych odpowiedzi poprzednio, daje to przykład, że są potrzebne robocze spotkania, robocze sesje. Nieprawdą jest, że komisja była bezproduktywna. Przecież na komisji to akurat o tym mówiłem. I tak można manipulować, ale gdybym dalej dyskutował, to tutaj na sesji wyjdzie dyskusja i będzie rzetelnie. Dlatego prosiłem o robocze dodatkowe sesje, gdyby naprawdę spokojnie dany temat. Temat schetynówek, temat wizji dróg, priorytetów. To jest bardzo ważne. Jakie priorytety? A nie, że z nieba to spadnie i nam coś dają, tak jak na garść. Bo marszałek daje i my musimy brać. A ja mówię, gdyby to było 80%, ale nie tam 30%, no to by była okazja. I wójt mówi, że takich śmiał się tutaj akurat, takich 80% nie ma i my musimy brać co jest. Nawet 700 000 dołożyć, a dostajemy tylko niecałe 400, czy dokładnie 400. Ale przeczytam w gazecie i można wyczytać, że są 50%, 60% to już jest reguła. Ale nie tego akurat dokładnie, jak myśmy dostali i wtedy też ironicznie odpowiedziałem, że jak dają pieniądze, to będziemy brali. Będą dawali pieniądze, marszałek nam zaproponuje na jakieś, w każdej wsi, to są te sauny, to też będziemy brali, no bo dają.
A trzeba się zastanowić, na co my chcemy brać. I jak się potem... Ale żeby na przyszłość radnicy to będą, żeby wiedzieli, że podatek jest tańszy i może być tańszy. To znaczy ja nie chcę się opierać na artykułach prasowych, bo nie... To nie jest prasowe, to jest wyszukane, gdzie te gminy płacą. Ale trzeba, natomiast ja chcę przypomnieć tu wszystkim radnym, że wszystkie opłaty lokalne, jest taki przepis, te najniższe stawki i określa minister finansów. I najwyższe też. I samorządy muszą się w ramach tego obracać. I jeżeli, nie wiem co tam pisze, ale po prostu ja w to nie uwierzę, w to, że gmina Parchowo, bardzo fajna zresztą gmina, może mieć niższe podatki niż te najniższe, które określi minister finansów. Kropka amen. Ale w tych widełkach między najniższą a najwyższą to jest kompetencja Rady Gminy i tej kompetencji Radzie nikt nie odbiera. Oczywiście ma to później przełożenie na kilka jeszcze innych elementów subwencji wyrównawczej. Jeżeli minister wyliczy, że tutaj gmina sobie hula, rada sobie hula, ustala niskie podatki, a później by chciała jeszcze dużo dotacji, to na to wszystko ma wpływ. Natomiast prosiłbym, żeby nie mówić, że tu jest zupełna wolna amerykanka. Mówię, najwyższe i najniższe ustala minister finansów i my się w tych granicach musimy mieścić. To dotyczy również, a jeżeli chodzi o środki transportu, to przecież pamiętacie, że ta uchwała jest taka dosyć rozbudowana, że tam dwukółki, małokółki, dwuosiówki i tak dalej, to wszystko jest uregulowane. I prosiłbym, żeby tak to czytać, a nie inaczej. Ja myślę, że ja nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale jak dostajemy projekt uchwały o transporcie, tak w pierwszym kolumnie są te widełki podane. To nie jest tak pisane. No to 100 gmin, Rada Gminy ustaliła, że może być niższe. Nie wiem skąd, ale dobra, ale my teraz mówimy o naszym budżecie.